Saytaana jindaw, waati kaŋ a go ga koy ga nga izo wi, kaŋ se i ga ne Ismaayil. I ne iri ma caccar ga daŋ iri biney ra, iri mo ma Ibiliisi jindaw ga ban, zama a na iri baaba jindaw, kaŋ a go ga koy ga nga izo wi. Allah manji, hala jindawyaŋ fo i n'a te jiiri fo, doŋ jindawyaŋ fo ya, da i n'a ban nda jindawyaŋ fo, doŋ a ban. Amma jiiri kulu, kala day i ma koy Saytaana jindaw. Subhanallahi, ni ma di tondi. I ga a yeeri jiiri kulu, i ga a yeeri jiiri kulu, i ga a yeeri jiiri kulu. Ifo se? Caccaryaŋ hanna, anniya hanna se, kaŋ sanga day Ibiliisi no ni go ga jindaw ga bana. Jiiri kulu i ga a yeeti, jiiri 1431. I ga a yeeri waati kulu. Safa nda Marwa dirawo, a gay. Annabi Ismaayil ɲa, kaŋ ti Hajara, nga no na dirawo din te. I ne iri ma dirawo dondon waati kulu, waati kulu. Hala nga ya bine go waajibey, farilley ra, kaŋ da ni mana te kulu ni hajjo ga sara. Ifo se i ga a yeeri-yeeri? Caccaryaŋ hanna se kaŋ a ga boro imaanitara tonton, wo-din se i n'i daŋ sariya ra. I n'i daŋ sariya ra. Araŋ wo faala no araŋ du annabi ɲammey kala i ga hẽ, Irkoy, iri cabe fonda kaŋ iri ga goy nd'a. Iri cabe iri fonda kaŋ iri ga goy nd'a. I si fonda bay. Kala Irkoy no ne, to, wa gana fondo wo-ne, wa gana fondo wo-ne. Ne Ibiliisi na araŋ baaba jindaw, araŋ mo ma jindaw no-din. Ne ya-cine no, araŋ mo ma te ya-cine. I go ga a yeeri-yeeri, caccaryaŋ hanna sabbay se. Wo-din banda, da i ga salaŋ araŋ se zarma sanni ga, i ma salaŋ araŋ se taray kwaaray. Bora ma si gutu-gutu-gutu fo kulu te, a ma te taray kwaaray wo kaŋ araŋ ga faham nd'a. Nga no da araŋ hã alfagey, i ga ne, wallahi yaadin no. I si ba kala hay kulu, ma ne oho, wala bine hã'a. I ne hay kulu kaŋ bida'a no, kaŋ i te kulu darayyaŋ no. Darayko mo kaŋ daray ga furo aljanna, a si furo aljanna, jahannama no a ga koy. Iri yadda, iri wane no, iri liimamey ga a ci jumma kulu ga. Amma zarma sanni no i go ga te. Hala Zarmaganda boro ne, yo neeya ay kaaru a boŋ. Mate no a ga te ga kaaru yo boŋ? Da a mana fahamandi, mate no ni ga te ga bay, ni kaŋ teeyaŋ ni mana di mate kaŋ boro go ga kaaru nd'a yo boŋ? Kala a ma ne jinda no nga ga ye ganda, jinda boŋ no nga ga kaaru, a ma nga sambu nda nga jinda ga dake nga bandaaro ra. To, wo-ne no ga naŋ ni ma faham. I ne boro kulu kaŋ furo isa ra kulu ga bu. A ga ganji borey ma furo a ra. Borey kaŋ ga waani a ga furo me. Ay no day furo ay ga bu. Amma boro fo wo da a furo, a ga hin ga bisa. Wala manti yaadin? I ne boro kulu kaŋ maani danjo wo, kulu danjo ga a ton, boro kulu. Zama i ga maana me. Zama nga no i go ga hawru nd'a. Da i mana maani danjo, i ga goy. Boro kaŋ go dungay ra waati kulu. Waati kulu a go dungay ra. Hey, ba day da i ne fundi da boro bu kulu ni si tun, a day i ga du boro kaŋ tun. Boro kulu kaŋ bu si tun, oho, iri yadda. Amma Annabi Isa ŋwaaray i na boroyaŋ tunandi. Annabi Musa bora kaŋ na ɲaaka fo sina wi, i na tunandi a se. Boro boobo, Annabi Idrisa bu, a tun. Boro boobo i bu, i tun. Ba ni ne boro kulu kaŋ bu si tun, a ga cindi ni se koyne. Doole kala ni ma ne, boro fooyaŋ ya ga tun. To, wo-ne dimo, nga no kaŋ i na seeka beerey hã, ifo ga ti mawlidu wo, hala bida no? I ne, hã'a. Bida kaŋ ga i go, go no me. Bida go no me. Hay fooyaŋ no kaŋ yaŋ sariya si baaray, hasarawyaŋ no, haŋ kaŋ ga baala-baala yaŋ guna, haŋ kaŋ ga gurgay-gurgay yaŋ guna, haŋ kaŋ ga dondon karaŋ-karaŋ yaŋ guna, haŋ kaŋ ga hay fo hay fo yaŋ guna, baaley boŋ no i hima ga salaŋ. Baala hiiri taji fo no kaŋ i ga sar no, afo kaŋ i ga zi no, afo kaŋ i ga talla ga ta no, afo kaŋ hayo fo no i ga ne fandu no i ga a kara nd'a, hayey wo bida-bida fo no, mate no i go nd'a. Wo yaŋ boŋ no araŋ ga ka ga salaŋ, zama i si sariya guna, i si hayey, i si tontonyaŋ kulu guna, hasaraw beeri yaŋ no. Da i ye ga ka sariya bumbo fundey ra, iri si furo kala addiina ra. Manti alsilaamataray ra bo, addiina ra no iri ga furo. Ni bay alsilaamataray go no, addiina bumbo asulo go no. Addiina nga ga ti jingar guwa. Araŋ ka gar laabu fo boroyaŋ go ga saafa te raka gu. Sohõ kay iri du maamaaci taji. Araŋ ka gar laabu fooyaŋ boro go ga susubay te raka hinza. Sohõ kay iri du maamaaci taji. Araŋ ka gar nangu fo i go ga jumma te raka taaci. Sohõ kay iri du maamaaci taji. Araŋ ka gar laabu fooyaŋ i ga ca no iido do jina, borey ma ka. Sohõ kay iri du maamaaci taji. Araŋ ka gar nangu fo i ga te ikaama no iido se, day i ma jingar. Sohõ kay iri du maamaaci taji. Hayey wo nga ga ti boro kaŋ na hari sintin, kaŋ Irkoy diya jeeri ga dira ni ka ga tonton a ga, fa huwa raddun, i ga ni goyo yeeti ni ga, i si ba r'a. Ni ga bay day kaŋ boro kaŋ na aluula te raka gu care-care boŋ ya, doŋ ji maayaŋ si foy sara, amma wallahi ji 10 din ga foyo sara. Hawro kulu ga sara, foyo ga sara, hawro ga sara. Ifo se? Zama Irkoy si ba i gu, itaaci no a ne ni ma te. Wo-ne nga ga ti addiina ra. Amma iri ma ye ga faham kaŋ Irkoy diya bumbo ne, boro kulu kaŋ na hari sintin alsilaamataray ra, sintinay hari kaŋ ga boori, kaŋ borey ga yadda nd'a, a ga alsilaamataray gaakasinay, bora ga du sufura, da a bu, borey kaŋ go ga a te a banda ga du sufura, kaŋ manti nda Irkoy ma zabu i sufurayey ra, ba laabu gurcine. Ifo ga ti alsilaamataray ra sintinayaŋ? Sohõ da boro fo ma du nga wane idée fo, a ma ne, he, araŋ di, za jaahiliya ra fijiyaŋo cimi day no araŋ go ga te saaray wo do. Araŋ di, ay ga ba ay ma araŋ dondonandi saaray hiiri fo, kaŋ Irkoy diya yaŋ ga te. Day bora ma ka guusu fo, kuuku fo fansi iri se. Da a na guuso fansi iri se, kala mudun hawyaŋ do a ma naŋ ga ka goozi kaŋ i ga bora tuti ga daŋ a ra, i ma faraji daŋ ga daabu. A mana to tuuri boŋ boobo ku ga jareyaŋo. Tuuro iri ma ka ga iri hawru hina nd'a. Tuuro iri ma ka ga iri hawru hina nd'a, a ma te iri se lahadi, iri ma di, a ma iri dondonandi nd'a. Sohõ manti iri du wo-din, bora wo hari fo no a ka ga sintin iri laabo ra kaŋ iri si bay. Amma a ga boori zama a gonda asali banda, wiiza no alsilaamataray borey ga fiji wo-din dumi, i ga fijiyaŋ wo-din dumo te. Wala ma koy ga hay fo te kaŋ ga borey nafa, danga mate kaŋ morgue yaŋ borey ga tanda yaŋ te kaŋ baafunay no go ga ka buukayey do, ngey mo wayna ma si kar. Hay fooyaŋ no kaŋ i koy ga soobay ga te, i ga boori. Wala bora ma koy ga di nangu kaŋ iido jingaryaŋo do, nangu kaŋ borey ga ngey mootey gaaray, a ma hanse. Wala a ma koy ga di hay kulu kaŋ day alsilaamataray harka no day, kaŋ ga haya tonton, kaŋ ga alsilaamey biniyandi, kaŋ ga cabe kaŋ wallahi goy hanno no wo-ne. Nga ga ti alsilaamataray ra hay fo sintinyaŋ. Sohõ boro kaŋ ne ni di, ay ga ba alkamiisa kulu araŋ ma ka ga waazu ay kwaara. A na sintin, a te da no-ya. Hari taji no a ne a ka sintin alsilaamataray ra kaŋ ga boori. Da a bu sufura, izey da i go ga a te a banda, i ga du sufura ga. Da hari boobo kaŋ iri si hin g'i kabu ga ban, i ga ba, kaŋ ngey wo alsilaamataray ra no boro g'i sintin, i ga boori. Maadalla, Aliyu bun Abi Talib ne, Irkoy ma Umar bun Kattaab saara annuurandi, kaŋ n'iri jingarey taalam da naafila kaŋ i ga te meehawo ra kaŋ i ga caw din. Umar no n'a te Irkoy diya banda. Nga no duumi a ga. Aliyu ŋwaara a se ga ne Irkoy ma a saara annuurandi, nga kaŋ n'iri margu naafila wo se ga soobay g'iri jingarandi, g'iri jingarey taalamandi. Irkoy ga ba borey ma jingar jingarey ra gumo. Umar kokor ga te duumi boŋ. Aliyu ne Irkoy ma a saara annuurandi, zama da manti nga jingarey i ga koonu gumo. Wo-din sabbay se no iri ga ba borey ma ngey lakkaley kanandi ga faham kaŋ hay kaŋ ga boori wo, lakkalkooni kulu no ga a bay. A mana to borey ma ka ga furo kakaw kuuku, hay fo kuuku kuuku ra, hay kaŋ ga boori wo, lakkalkooni kulu no ga a bay. Tira zonkomayaŋo no borey na ngey wane muraadey wi ga bisa care. Amma lakkal fallanka ya, a go bora kulu se. Za bora foy ga fahamandi, da a go ga taari no, kulu araŋ ga bay. Ba ni mana caw, ni ga bay kaŋ wallahi filaana wane fonda taŋ. Wo-din sabbay se no iri ga ba borey ma ngey lakkaley kanandi, ga goy da ngey lakkaley. Da i ne waazu, i mana ne iri ma ka ga jingar kuuku fo te. Da i ne waazu, i mana ne iri ma ka ga meehaw hiiri fo dumi te kaŋ Irkoy diya mana te, zaari jare wane wala hay fo wane. Haya kaŋ Irkoy diya te din, nga no ni ga guna ga di, da a ga boori, la kalaas. Zama ni mana caw se, zama ni mana faham se, ni ma di boro fo go ga guna wayna kaŋay haray, a koy ga sujudu laabo ra, a te sujudu folloŋ day, ni ma ne wayne hari maamaaci no. Manti yaadin no ni ga hã no. Ifo se kaŋ ni sujudo wo te, ni go ga kay wayna kaŋay haray no ni sujudu, iri wo wayna funay. A ga ne, sujudu sukuru no nga te. Gomni fo no nga ma, i téléphone ga ci nga se sohõ, nga mo sujudu Irkoy se sorro folloŋ. Ni ma ne, yaadin no bo, ni ma ne, oho. Araŋ ga care hã no, ga soobay ga care fahamandi. Mais za ni wo ni tunu, wo-din si no, i ga taari no. Ya-cine i ga taari no. Wala ni wo da ni tunu, kala day boro fo leebandiyaŋ, wala boro fo kaŋ go ga goy hanno fo ga ma leebandi da ni si hin a ga te. A'a, mawliidi wo, iri mana ne boro kulu kaŋ mana mawliidi te, iri mana ne a si ba Irkoy diya. Amma mawlidi teekey wo, i na Irkoy Diya baakasina bangandi no. I n'a bangandi no ga cabe kaŋ ngey ga ba r'a. Boro kaŋ mana mawlido te mo, kaŋ ga ba r'a nga bina ra, Allah manci iri ga furo bora bina ra ga di hala a ga konna Irkoy Diya? Iri si furo. Amma boro kaŋ ka ga seeda, nangu kaŋ i go ga Irkoy Diya sifa, wo ya caccaraw, bargayndiyaŋ boŋ no bora ka ga bangandi ga cabe kaŋ nga na Irkoy Diya baakasina bangandi ga cabe borey se. Wo-ne taali si a ra. Irkoy Diya, waati fo Alkur'aano zumbu, Irkoy ne iri ma si iri boŋ hananandi. Irkoy, nga no ga iri bay ga bisa iri boŋ. To, nga no aaya fo, boro fo na Aysatu hã nd'a, gomni, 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 gomni fooyaŋ kaŋ yaŋ go aljanna ra. Bora ne nga si a hadiisa aaya maana bay, Aysatu ma maana ci nga se. To, nga no Aysatu go ga aaya maana ci a se. Aysatu go ga ci a se, a ne a se jarey wo kulu aljanna ra no i go. Amma borey kaŋ yaŋ aaya ga ci kaŋ ga ti muktasidun, da saabikun lil kayri, da zalimun li nafsihi, a ne wo-ne yaŋ kay ay g'i maana ni se. Aysatu no go ga aayey maana. A ne a se, saabikun lil kayri kay, nga ga ti borey kaŋ na annabi gar. I na gana, i ba r'a, i cimandi nd'a. Muktasidey mo, ngey ga ti borey kaŋ yaŋ annabi banda, i caccar ga annabi suuban ga ba annabi, kala i ma to annabi ga. A ne zalimu li nafsihi mo, nga ga ti ay Aysatu da ni kaŋ n'ay hã sahaaba. Iri no n'iri fundey toɲe. Aysatu wangu ga nga boŋ daŋ boro hanney ra. A na nga boŋ daŋ boro kaŋ na nga boŋ toɲe ra, i ma si koy ga ne a na nga boŋ hananandi. I ne ifo se? A ne hã'a, a si hagu iri ma iri boŋ hananandi iri wo, ay Aysatu. Yaadin ga, boro kaŋ na nga fundo toɲe wo, ay da araŋ. Kaŋ iri si bay iri ga ba annabi wala iri si bay iri si ba r'a. Iri si bay hala iri ga du a baakasina wala iri si du. Iri ga ti iri boŋ toɲekey. Amma ni ne iri no ga ba r'a. Zama da a ci yaadin a na nga boŋ hananandi. Allah manci annabi no ga ka ga goro ga de d'ay bu, araŋ m'ay saabu. D'ay bu, araŋ m'ay beerandi. Kala day haŋ kaŋ da a dangay a boŋ a ga iri leebandi. Danga iri ma salaatu daŋ nga ga yaŋ, da a dangay iri boŋ a n'iri leebandi me, zama sufuray boobo no iri ga jaŋ. Da hay fo boobo yaŋ, da iri ma wawu yaŋ, iri ma si nga dorandi nda wawi. Boro kaŋ na wawu, ni goyo kulu no ga sara. Wo-ne, doole a ma ci ga ne iri ma si nga wawu, zama iri goyey no ga sara. Doole a ma ci ga ne iri ma salaatu daŋ nga ga, zama wo-din no ga naŋ iri sufura ma ba. Da hari boobo yaŋ kaŋ yaŋ lakkalkooney i ga faham nd'a. Irkoy diya Muhammadu Rasulullah, Irkoy ne nangu fo iri se: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Ay mana ni donton annabi borey ga hay kulu sabbay se kala day ni ya suuji no takaharay manda me se, ba borey kaŋ si jingar, ba almaney, ba hunkondey. A kulu annabi manti kala gomni no i se. Ga marga nda mo, ba kaŋ se annabi si ka ga nga boŋ sifa wo, Irkoy n'a no fondo, ba a na nga boŋ sifa a si du taali. Zama bi daliili Irkoy ne a se: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Anneema kaŋ Irkoy daŋ ni ga, ma faakaaray borey se da anneema kaŋ ni du. Amma a ga gaayi, i ma si koy ne a go ga nga boŋ saabu se. A ga gaayi, i ma si koy ne nga no go ga nga boŋ sifa se. A si kuukandi nga boŋ sifaw ra. A si kuukandi nga boŋ sifaw ra. A ga lakkal gumo, gumo, gumo. A ga haawu bay ga bisa wandi. A ga lakkal gumo, gumo nda adamayzey. A ga ba adamayzey. A ga adamayzey suuji. A ga bakar boro se. Boro kaŋ a ga bay nda boro kaŋ a si bay. Bora kulu a folloŋ a ga. Hey, kala Irkoy ne: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Wallahi, annabi, ni go daa boŋ kaŋ ga beeri. Ni daa dimo wo, Alkur'aan day ga ti annabi wane daa. Danga mate kaŋ i na boro fo hã nd'a. Wo-din sabbay se, annabi to, i ma ka ga margu, i ma ka ga care fahamandi, may ga ti annabi. Abubakar Siddiq ne: Ya Muhammadu Rasulullah, ya Rasulallah, ay ya alboro no kaŋ ga naaru, ay barbar laarabey ra, ay barbar nango kulu, ay mana di laarabu kulu kaŋ waani fassaha laarabu sanni ga to ni. Ay mana di mo boro kulu kaŋ na haawu bay ga to ni. May no na ni biiri? A ne: Addabani Rabbi. Bubakar, ni n'ay hã haŋ kaŋ ay ga bay. Irkoy nga no n'ay biiri. Kaŋ Irkoy n'ay biiri, kulu ay tun Bani Saadey ra. Bani Saadey wo, laarabu hanno fooyaŋ no kaŋ i ga ize lalabandi. I ga ize lalabandi. Za zankey tun no i ga ne, he, araŋ gonda koy fo kaŋ iri mo gar. Iri baabey go ga gana kaŋ ti Irkoy. I ga zankey dondonandi imaanitaray. I ga ne zankey se, ba alsilaamataray si no, ba day addiini si no, ba Irkoy si no, boro ma si hirri daaru. Da ni na hirri daaru, kulu ni ga ŋwaaray. Da ni ŋwaaray, kulu ni ga sambu ni mana hã. I ga ne zankey se, i g'i hanga di. Da araŋ di jinay, araŋ ma si a sambu kala day araŋ hã. Ba boro izo no. Boro izo ga ka day ga gar, ni kande a se caceena, a si a sambu ga feeri, kala a ma ne, ay baaba, ay ma koy sambu caceena. Ni ma ne, oho, nga a ma koy feeri. Ya no Bani Saadey soobay ga ngey izey lalabandi nd'a. Waati din ga i ga care ce ga ka gomni ga. Boro kulu kaŋ du gomni fo, da bora koy di wura day fo, kulu a ga koy ga caley kulu ce ga ka, ne no ay di wura, iri ma soobay ga fansi, iri kulu ma du. Manti ni ma ka kile daŋ a ga, a ma ne boro kulu si du a. Ngey wo gomni ga no i ga care ce ga ka. Za bora du gomni, Bani Saadey, i ga care ce no, i ga care ce no ga ka gomno ga. Da ni koy fatawci, da i koy fatawci no, i di jinay fo kaŋ gonda riiba, i ga care ce, he, wa ka iri kulu ma day wane. A ga iri nafa, a ma iri laabo mo nafa. Manti ni hinne ma tugu ga kande jina, ma ne boro kulu si kande jina din wo kaŋ ni. Manti yaadin no Bani Saadey te. I ga ne zankey se koyne, wa haggoy, wa si ŋwaaray fa, ŋwaaray wo leebu no. Ba boro ga haray ga bu no, a day te daama ngey wo se ga ti bora ma soobay ga gana ga ŋwaaray. I ga ne wa haggoy nda ŋwaaray, ŋwaaray leebu no. Laarabu baaba zeeney ne, ngey taba hay kulu kaŋ ga fartu nduɲɲa ra, murru-murru yaŋ kulu, i ne gaafara, ŋwaaray jarga, wiiza ŋwaaray no do fartu nda hay kulu kaŋ ga fartu. I ne, hey, i ma si ŋwaaray. Ya-cine no Bani Saadey ga ngey wane zankey lalabandi nd'a. Kala a ma ka ga to ize wandiyey, i ga ne, hey, ifo ga jaasi wandi kaŋ i hiijandi kaŋ kurɲo mana garawandi. Yaamo yaamo. Wira go ga ni hangan, nzarfu go ga ni hangan, jaama go ga ni hangan, wira sisiri go ga ni hangan, da ni kurɲe, a ka ga ni gar ni go wandi, da beera kaŋ kala alaahara si dirɲa ni, ma koy furku fo ma buuru nda verre day ga no ni se ga koy ga ni boŋ neera se. To, Bani Saadey wo, i si ta, i ize wo, i soofu ngey m'a wi, ba a ma koy ga nga boŋ no alboro waani fo se a ma koy ga furkandi. I ga faham me, nga da ga ti Irkoy diya, kaŋ Irkoy diya ne, boro kaŋ Irkoy n'a no ize wandi hinka, ni n'i lalabandi lalabandiyaŋ hanno, kaŋ ni n'i hiijandi kurɲey se nda lalabandiyaŋo, i ga te ni se sutura kaŋ ga ni wa jahannama danjo. Kala Irkoy diya ma ka ci ni se feeri-feeri. Hã'a, amaana ga ti ni na ni ize wayey biiri, ni na alborey gaaray ga ka i ga, i mana i furkandi. Kala ni n'i hiijandi kurɲey n'i garawandiyaŋ. Waati din no ni ga du beera, ni izo ga du beera, bora kulu ga du beera. Amma hari hiiji ma biya ga tun susubay, hala i ga a hã kulu a go habu. Boro kaŋ bine sara ga goro fu. Subhanallah. Bani Saadey, i ga ngey ize wayey biiri, i ga ngey ize wayey haggoy, kala i m'i hiijandi kurɲey se da fiya daabay. I ize alborey si zay, i si kom, i si dissolution haŋ. I ga ne bumbo da, ma cabe boro fo se kaŋ ni ga ba ga ŋwaaray. I ne haawi sintinay no ni ga ba ga feeri ni boŋ ga. Danga ma si ne ay no boŋ, ma ne hayo wo ga boori hinne, day ni ma bisa a ga. Ni na ŋwaaray me. Ni na ŋwaaray me. Hayey din kulu ma ni lakkal ka i ga, ga ni cabe ni ma ŋwaaray. Da ni ŋwaaray mo, a ga naŋ ni ma hidda daaru. Da ni na hidda daaru, kulu ni ga sambu i mana ni no. Ni ga sambu i mana ni no, ba ni wo zanka no, ni ga ho ga zay me. Wiiza biiriya hanna ga ti boro izo wo, ba aleewa kaŋ a ga bay i kand'a se no wala caceena, kala a ma hã jina day a ma sambu, ma dondonandi nda wo-din. Kulu ba saaja ga fongu kaŋ ngey wo ngey baaba, ba ngey kande ŋwaari, kala day da a na ngey no fondo, nga no ngey ga a feeri. Wo-ne nga ga ti biiriya hanna. Kulu a ne, Abubakar Siddiq, ay ya Irkoy no n'ay biiri. Kulu ay ye ga tun zanka hannayaŋ ra, kaŋ ga ti Bani Saadey ra. Wiiza boro ma izo ma tun zanka hannayaŋ banda ihanno no. Wiiza boro izo ma cale hannayaŋ gana ihanno no. Wiiza boro bumbo m'i gaayi ga biiri ni se ihannayaŋ no. Annasaara izey go ga barbare i fisay boŋ no. I si ba no. I ga ba bo. I ga ba. I si ga barbare fisi boŋ. Hala may no bay ga di habu ganda annasaara ize way go care banda fisay ra ga barbare? May no bay ga di a? Nango kaŋ i go plateau, may no bay ga di i go fisi ra ga barbare? Da ni di ey, manti i ga ni beejandi, ɲaŋey nda baabey g'i hanse. I si zay, i si kom, i si boro haamay, i si dissolution haŋ. Baabey na ngey kuray goobo dake i boŋ no waati kulu. Da ni ka ga gar baaba go ga izo dondonandi, ni ga miila hala a sinda goy kulu nduɲɲa ra kala izo dondonandiyaŋo din. Ni wo ma hay ga taŋ hinne, ni izey da i na ni hã, da ni koy habbe ni taamu day yaŋ. A kin day ne ya koy ciyo. Ni izo, ni si bay ba taamu kaŋ ga te a se, ni si a sanni ra. Subhanallah. Bani Saadey, ngey wo ga izey taamey bay, ba i koy nangu fo, ba Sin no i koy, i ga ne guna ize wo-ne, ca deedando ne, kwaayo deedando ne, i go i ra waati kulu. Da ni mana ni izey lalabandi i ma boori, i ga te zanka yaamo yaŋ. A ne nga wo, nga mana tun kala Bani Saadey ra kaŋ yaŋ ga zanka lalabandi. A ne, yaadin no? Abubakar Siddiq ne, ni cim, ya Rasulullah, wo-din se da no Irkoy ne ni daa ga beeri. Irkoy diya Muhammadun Rasulullahi han fo, a ne nga no ga ti boro jine kulu kaŋ bisa wane isuubananta. Nga mo no ga ti boro kokorey kulu kaŋ yaŋ kokoro wane isuubananta. Amma a ne borey se, hey, manti boro say-say no nga na ci fa. Irkoy no ne nga ma ne, nga annabi no ga ti boro jine kulu isuubananta, nga mo no ga ti boro kokorey kulu isuubananta, amma manti foomay se no nga na ci. A go tafsirul Hafiz Baqiya bun Makhlud ra, a ne nga tafsiro ra, Ibiliisi kuuwa ga baray hari taaci sabbay se. A ne, waato kaŋ Ibiliisi Irkoy na laali, a baray, da waato kaŋ Irkoy na zumandi nduɲɲa boŋ, a baray, da waato kaŋ annabi Muhammadu Rasulullahi ka nduɲɲa, a baray, da waato kaŋ sorra kaŋ se i ga ne alhamdu zumbu, a baray. Waato kaŋ annabi Isa mana hay, Ibiliisi da nga wongu izey koy hala beeni iyyanta ra. Waato kaŋ annabi Isa hay, i na beeni hinza gaayi i se, i si koy beene, i si koy beene taacanta ra, i si koy beene guwanta ra, i si koy iddanta ra, i si koy iyyanta ra. Iyyanta nda iddanta nda iguwanta, nga no i gaayi i se. Amma i koy isintina nda ihinkanta nda ihinzanta nda itaacanta me no i ga kay. Waato kaŋ annabi Muhammadu Rasulullahi ka ga bangay, i n'i ganji ba afo ra koyyaŋ. Ibiliisi ne nga wongu izey se, hunkuna ya i na ngey ganji beene koyyaŋ, zama bora kaŋ ga naŋ i ma ngey ganji din no hay. Wongu izey ne, day ni si koy ga kar ga follandi, wala ni ma lakkalo ta a ga? A ne, oho, wala i na nga fongandi. A go ga koy, a maanu, Irkoy ne Jibril se, tun hala alharso ga, ni ma jin ga koy ga furo nga nd'ay baaka game ra. Jibril na Ibiliisi jin. A ka ga ne nga ma maan nangu kaŋ annabi Muhammadu go, a go zanka kayna. A n'a kar da nga fata, a koy kaŋ hala nangu mooro. Wo-din se no i ga ne Ibiliisi ga mooru annabi, danga wayna funay moora cine, wala danga wayna kaŋay moora cine. Wo kulu Irkoy subhanahu wa taala wane faaba no. Annabi Muhammadu Rasulullah, a ne i na nga no haw fo kaŋ hawo din, nangu kulu kaŋ no nga tun nga ma koy wangu, da aluula haw fo go no kaŋ ga faaru, da a ka kulu sohõ nga ga bay kaŋ alhamdulillahi. Annabi ɲamma kulu no i mana no hawo din. Hawo din ra no malaayikey ga zumbu. Kala day kaŋ sahaaba fo ne, nangu kaŋ ngey ga bay malaayikey karyaŋey, nga ga ti malaayikey wo, manti takuba no i se, kutukulli no i se, goobu. I ma boro kar boro niina boŋ, boro niina ga boogu galaw-galaw. I ma boro kar boro ce sangariyey ga, boro ce sangariyey ga ceeri, i ga boogu galaw-galaw. I si ba malaayiko da a kar a mana hã ba kuri ma ka bo. Nangu kaŋ a goka kayna kulu kala nango ma boogu. Bora ga funu ga kaŋ. Da ngey gar borey go ga gusam hinne, ngey ga bay borey kaŋ malaayikey wi. Zama sugutey ga boogu, niiney ga boogu. Ngey wo niine nda suguti boŋ day no i ga kar. Boro kaŋ wati ma cey kaŋ ga cey kar ga ceeri, da a guna ban, i boro ya-cine filaana no, a ci. A ban me. Wiiza sanni wo, da ni moyo ban ga feeri, kulu ni halaci. I hanna ga ti dangayyaŋo. Wala gomni ma fatta. Za ci yo marje kaŋ ga i wi. Annabi ne, kaŋ yo, annabi yo kurko zeeno kaŋ ga yo bay. Laarabu koyne, kaŋ tun laarabey ra, kaŋ ga asiley kulu bay. A bay boro marje kaŋ ga yo ŋwa. Kak, kak, za annabi ne boro ya-cine filaana no, aro ne, wallahi yaadin no. A wangu ga ci me a ci. To, nga se no sanni wo a leebo ga ba gumo. Da ni bay gomni si fatta ni moyo ra kulu ma dangay. Koy diya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Imam Suyuti hã, hala mawlidi wo ga boori wala a si boori? A ne, wallahi, Irkoy diya beerandiyaŋ no. Boro kaŋ na Irkoy diya beerandi mo, wallahi, i ga a bana gomni. Imam Suyuti. I na Shaykhul Islam Ibn Taymiya hã. I ne, ifo ti mawlid? A ne, wallahi, Irkoy diya baakasinay no. Nga wo ze bumbo no. A ne, wallahi, billahi, Irkoy, a ga boro bana kaŋ na Irkoy diya beerandi. I na Shaykhul Islam fo hã kaŋ se i ga ne Hafizul Asar, Abul Fadal. I ne, ifo ti mawlid? A ne, bid'a hasana. Hari no kaŋ i sintin kaŋ ga boori. Wiiza Irkoy bumbo ne, "Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Wa ci, da Irkoy bagcarawo, da Irkoy suujo, Irkoy suujo wo sabbay se araŋ ma farhã. To, kulu da bora ne nga ga waani tafsir, da a ne bi rahmatihi din, al-islam wal Qur'an no, ni ma ne, aha, may no kande islam nda Qur'ana? A ga ne, Muhammadu Rasulullah. Yaadin ga iri ba, iri mana ba, rahmatu wo, da a ka, a ga te day Muhammadu. Wala rahmatu ma te aljanna, Qur'ano ra. Wala rahmatu ma te alsilaamataray, Qur'ano ra. Wala rahmatu ma te beeray, kaŋ ti ilim, Qur'ano ra. A kulu mo may no kand'a? Muhammadu Rasulullah. Nga se da no, nangu fo a na i caccar ga ce ga ne, way, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Sohõ da, iri laabey wo ra, boro kaŋ ga koy Makka wala Madiina, da a koy, day a ma di noodin boro hanno fo, kaŋ manti beeray kooni tagar-tagar. Da a ma ne, iri wo, iri laabu, da iri jingar, iri ma ta faati wala iri ma si ta? Sohõ a ga ne, wa ta. Way hã, ifo se kaŋ Makka bora wo ga ne, iri Afirka borey, kaŋ yaŋ go Nizeer yaŋ, wayna kaŋay laabey ra, a ga ne da iri jingar iri wo ma faatiya? Iri sinda nangu hanno fo kaŋ manti jingar banda iri wo. Amma ngey din, i gonda nanguyaŋ, da i gonda muraadu, i ga tun ga koy ngey muraadey te da i jingar ga ban. Jingaro hinka nda care game ra, i ga hin ga ka ga te tawaaf. Allah manti da i ŋwaaray noodin Irkoy si ta? A ga ta. Jingar hinka nda care game ra, bora ga hin ga ka Makaam Ibrahim banda a ma nga ŋwaaray te. Da a ŋwaaray noodin Irkoy si ta? A ga ta. Da a ba, a ga koy sambu umra, a ga fatta noodin da a ma koy sambu nga umra ga ka. Umra, i manti ibaada no? Ibaada no, nga mo jingar no. A ka, a koy Safa nda Marwa, a go tondo boŋ, a go ga ŋwaaray noodin. Irkoy si ta Safa boŋ ŋwaaray? A ga ta. A ban a go Marwa, Irkoy si ta ŋwaaray? A ga ta. Hajjo waata farta go saajo ra, a koy Mina, Irkoy si ta Mina ŋwaaray? A ga ta, zama Irkoy diya gurbo no kaŋ ra a kani. Annabi ɲam wo ba a bariyo ce taamo, manti faala no. A bariyo ce taamo, manti faala no. Jibrila da a ga ka bari boŋ, da bariyo na nooniize buuko taamu kulu a ga tun. Ɲugutu, ɲugutu, ɲugutu a go ga koy. Nangu kaŋ bariyo ca taamu kulu a ga tun. Annabi ɲam mo a ce gulla din boŋ manti faala no. To, sohõ, iri si hin ga kabu ga ban bo. Arfa yaŋ, man ga, Muzdalifa yaŋ, man ga da man ga, i ga ba, bora wo gonda fondo kaŋ ga koy ga Irkoy ŋwaaray noodin. Da bora ga ba bumbo da a ga tun ɲagri-ɲagri, kala a ma koy guuso kaŋ ra annabi furo, kaŋ Kuraano zumbu a ga. Noodin da boro go ga Irkoy ŋwaaray, bora Irkoy ga ta, zama noodin no Kuraano bumbo zumbu. He fo boobo yaŋ go no. Amma iri wo, da iri mana du jingaray ra, jingar banda Irkoy ŋwaara, man no ga hanan? Man no ga hanan? Fu kaŋ han fooyaŋ zayey go, fu kaŋ han fooyaŋ Irkoy kutaateerey go, fu kaŋ han fooyaŋ ziibi go. Nangu kulu si no iri wo se kaŋ ga hanan iri se jingar banda ga to jingaray ra, nangu kaŋ boro salam ga ban. Doole, da i na beeray kooni hanno hã ga ne iri wo ma ta duwaawu iri jingaray banda, zama iri sinda nangu hanno fo kaŋ iri ga ci ga Irkoy ŋwaaray kala noodin. Iri Kuraaney zeeyaŋey, iri borey kaŋ i ga ze nda zeeyaŋey, i kulu kala jingaray do. I kulu kala jingaray do, nangu kaŋ Alkuraano go, nangu kaŋ i ga beerandi. Iri sinda nangu beeri fo iri wo kaŋ na ka jingara wo. Amma nangu kaŋ nongey go no ratatatate, da bora di bora salama tunu, nga wo jingaray hinne, manti jingaray hinne ga ta kaaba me. Nangu boobo go no kaŋ a ga ŋwaaray Irkoy ma ta a se. Wo-din no lakkalkooni ga soobay ga faham nd'a. Da ni mooru saaji, ni kaŋ go ga pompe hari haŋ, da ni jaw kulu ni ga haŋ day hari. Ni kaŋ go ga day hari haŋ, da ni jaw kulu ni ga haŋ bongu hari. Ni kaŋ ga bongu hari haŋ, da ni jaw kulu ni ga bawu hari haŋ. Yaadin ga hay kulu no ni ga hin ga haŋ. Ba ni ka gar nangu kaŋ farkayey da yoy hari mun bongo ra no, da ni jaw ni ga haŋ doole. Hay kulu nango moora nda nango taabo, nga no i ga gana nda bora ma nga jingaro te. Alsilaama bumbo da a koy nangu kaŋ hari si, a ga te a ma ga jingar. Wo-din se no borey ma ngey lakkal kanandi. Da lakkal no ga goy, sohõ doŋ boro ga ne, hajji wo goyo kulu Madiina no i ga a te. Hajji farilla kulu no si Madiina. Amma bora kaŋ se i na hajji farillandi, a go Madiina. A go Madiina. Zama i ne hajji farilla kulu si Madiina se, lakkal ga yadda ni ma tun ne ga koy Makka, ni mana koy Madiina ga ne farilla kaŋ ga fun ni ga ni te alhaji. Est-ce que ni bumbo ga kani? Ni bumbo si kani ga ma kaani. Ni koy, ni mana di Madiina, ni hajjo te, amma ni mana di Madiina. Ni ga kani? Ni si kani. Farilla si no, amma farilla koyo go Madiina. A ban, a mana ban. Farilla si no, amma batama fo go no kaŋ ga hin ni m'i ce, ga ne aljanna batama no, a go Madiina. Irkoy mana nangu fo kulu ce kala no-din. Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. A go no-din. Kulu jingara mo go no kaŋ da ni jingara ra raka hinka, a ga bisa jingar 1000 kaŋ ni te nduɲɲa ra. Farilla si no, amma ni lakkalo si ni no ma jaŋ ga koy no-din. Wiiza da ni guna, batama bumbo go no-din kaŋ aljanna batama no. To, manti lakkal no borey ga goy nd'a, ni ga goy no nda haŋ kaŋ sariya ne. Wo-din no ga naŋ ni ma faham. Manti mo wo kulu kaŋ ni di, kaŋ ni wane fahama hinne no, nga no ni ga ci. Naŋ hala ni ma di alfagey kulu fahama jina, waato ma borey fahamandi. Manti da ni wo tun karba-karba hinne ma ne borey se hari filaana si boori, hari filaana si boori, hari filaana si boori. Wiiza ni wo mana bay ni hinne ra'ayo no, wala boro folloŋ ra'ayi no ni ga koy ga di. Wo kulu a go borey leebandiyaŋey ra. Borey ma ngey lakkal kanandi ga sambu beeray hanno boro hanney ga, kaŋ si darandi, kaŋ g'i daŋ fonda hanno, moso, moso, moso boro ma na addiina fahamay. Lalabu hanno bumbo beeray no. Ba ni du beeray kala, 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 ni boŋ hamno ga caw. Da ni sinda lalabay, ni sinda haawi, yaamo no. A kulu ga ye ga sara. Ni ga boro fo wow, i ma sufura ta, ni ma boro fo ciine, i ma sufura ta, ma boro fo leebandi, i ma sufura ta, ma di ni beera din, ma boro fo jinde taamu nd'a ga ne a si waani, ma leebandi, ma toɲɲe, i ma ni sufura ta, i ma kulu ta, ma ka ga kay, hay kulu si ni se, nin da ni beera. Wo-din sabbay se borey ma ngey lakkaley kanandi ga goy goy hanno. Aljanna bara boro se kaŋ na annabi beerandi. Aljanna bara boro se kaŋ na annabi beerandi. Ciino wo, manti ciine no kaŋ i ga ne doole, doole kala iri ma ciino caccar, ga ne ciine filaana. Ciine kulu kaŋ iri wo du ga margu kulu waafaku nda iri se iri ciine hanna. Zama Irkoy wo si ba kala jama marguyaŋo. Manti ay hinne, manti nda ni hinne. Iri jama kulu marguyaŋo, nga no Irkoy ga ba. To, iri jama wo marguyaŋo, waati kulu kaŋ iri na te, da ciini no iri na te Irkoy ga ba r'a, da zaari no iri na te Irkoy ga ba r'a, da wiciri kambu no iri na te Irkoy ga ba r'a. Amma fa, da ni ye ga ka ga ni lakkalo kanandi, ciini ibaada, a te sufuray nda zaari wane. Wo-din se no iri mo na ciini sambu. Ciini, a te lakkal kanay ga bisa zaari. Wo-din se no iri na ciini sambu. Ciini, boro fundo ga kani ga bisa zaari, a se no iri na ciini sambu. Ciini, ni si di cangara boobo ga to, zaari ni si di cangara boobo. Zaari ni ga di cangara boobo, ciini ni si di cangara boobo. Wo-din se no ciini ga te. Wiiza fundey ga dajje ciini ra ga bisa zaari. Wo-din se no ciini ibaada, a bisa zaari, wo se iri na ciini sambu. Amma ba zaari no iri na te, iri ga du a, zama Irkoy go nga nango ra, Irkoy wo go ga di waati kulu. Muhammadu Rasulullah. A ne sahaabey se, wa tunu ga kay ga koy ga di araŋ bonkoono. Sahaaba fo kaŋ se i ga ne Saadu, kaŋ maray, kaŋ ka nga kwaara go, i na dake farkay boŋ, wongu do no a maray. Laabaaro ka Muhammadu Rasulullahi ga. Kulu Irkoy diya ne jama se, wa tunu ga kay waasu ga koy ga di araŋ bonkoono, li sayyidikum. Kulu alfagey kaŋ ga hadiisi bay ne, hey, maamaaci ne ya fa. Da jante komo no do Irkoy diya si ne kala wa koy ga di araŋ jante komo. Da mo Saadu hinne no kaŋ wangu ize no, a si ne kala wa koy ga di araŋ cala. Kaŋ Saadu wo darzante no wongu ra, ni nga fundo neera wongu ra, kulu Irkoy Diya ne a te araŋ se bonkooni. Kulu a ye ga ne, wa tun ga kay ga koy ga di a koyne. Kulu i ne, manti janta se no Irkoy Diya ne i ma tun ga koy ga di a. A beera sabbay se no Irkoy Diya ne, wa tun ga kay ga koy ga di a. Alfagey ne, yaadin ga, boro ma koy ga di boro kaŋ beeri nda ni wo, Irkoy Diya bumbo no n'a yaamar. Afo nooya, Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah, nga nda izo kaŋ se i ga ne Fatima. Zama nga wo ize wayborey ra, Fatima no hima cimi, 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 cimi. A gaahamo, a wane hay kulu kaŋ go a ga, Fatima no hima, kala day kaŋ Fatima wo wayboro no. To, nga no, waati kulu kaŋ Muhammadu Rasulullahi bumbo no tun ga koy Aliyu kwaara, za Fatima ma nga baaba jinda no a ga tun ga kay ga ci a ga. Kala baabo ma ka ga furo, a ma baabo kamba di, a ma kamba summu. Yaadin no zanka kulu ga nga baaba beeri fo nd'a, da nga baaba beeri, da nga kaayi. Da a na kamba di, kulu a ga kamba summu. Da a na baabo kamba summu, a ma baabo di ga gorandi nga daaro boŋ, nga nongora ra, nga wo ma goro ganda. Yaadin no a ga te. To, hala sohõ, Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi mo, da Fatima mo ka nga baaba kwaara. Wayboro kulu kaŋ fu ra, ɲa kulu kaŋ fu ra no Rasulullahi go, da Rasulullahi ma Fatima jinda taray, kulu nga mo ga tun ga kay a se. A ga a gar ce ga no. Fatima ne nga mana bay ga furo nga baaba boŋ, kala nga ma a gar a go ga kay ce ga. Da a kay, a ma Fatima mo kamba di, da a na kamba di, a ne a si nga kamba taŋ, kala a ma nga gorandi nga nango ra. Da nga goro, da nga faakaara ban, waato ga a ma nga dum, nga ma fatta. Da a ba a si kay izo se ne. A si kay a se. Aysatu ne, nga ma nduɲɲa boŋ, hala boro go no kaŋ Irkoy Diya ga ba ga to Kadiija. Zama i mana bay ga du zabaney kaŋ bisa ra, boro kaŋ ga canse buuko ga, kala Aysatu, nga no sintin ga canse buuko ga. A ne manti nga baayi no nga m'a te. I ne, ifo se Aysatu kaŋ ni ga canse buuko ga? A ne Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah, a mana bay ga goro, kala a ma Kadiija ma filla, buuyaŋ banda, alwaati kuuku banda. A mana bay ga goro koyne, kala a ma ne Irkoy beeri Kadiija. A mana bay ga goro, kala a ma ne Irkoy ni ma Kadiija yaafa. A mana bay ga wi feeji, kala a ma ka feejo ga tanji fo wala tanji hinka, a m'a daŋ sarbeta hanno ra, a ma ne i ma koy ga no Kadiija corey se, kaŋ a ga bay Kadiija coroyaŋ no. Kaŋ a ga bay Kadiija coroyaŋ no. Han fo bine, a na feeji wi. Waato kaŋ a na feejo wi, a konda feejo kamba fo Kadiija corey se. A ne, Kadiija, Irkoy ni m'a yaafa, Irkoy ni m'a yaafa, Irkoy ni m'a suuji. Aysatu ne, a ba gumo kaŋ ni ga ne Kadiija. Sanga boro kulu si nduɲɲa boŋ no kala Kadiija? Irkoy Diya ne a se, ay ma. A ne ay ma. Han fo koyne, haya din, wiiza Irkoy Diya go ga a gisi a se, a mana tu a se jina. A ne a se day nga ma. A mana ba gay, kala Haalatu, zama Kadiija nda Haalatu, i ɲa fo, i baaba fo, i kulu i baaba se no i ga ne Kuwayladu. Kulu Haalatu wo, Kadiija wane jinda day no. Ba sohõ, boro wande kayna han fo, da ni ma jinda, ni ga miila hala ni wande no. Da a ban ga beeri, kulu i jindey ga hima care. To, kulu han fo, Aysatu go no, Rasulullahi go no. Kulu Haalatu ka ga salam taray ga izini hã. Kulu waato kaŋ cine Irkoy Diya ma Haalatu jinda, kulu a jirsi, a go ga farhã. Aysatu ne a se, ifo se? A ne, Allahumma Haalatu. A ne, ifo se Allahumma Haalatu? A ne, Irkoy ne ni ŋwaaray jinda wo ma te Haalatu. Zama Kadiija jinda no ay ma. Wiiza wo-din dooru Aysatu ga. Waato kaŋ a ne Kadiija jinda no nga ma, a dira. A ne Irkoy beeri. Kadiija wo manti ɲa zeena no, ɲa zeeney kaŋ bisa ra? A ne, oho. Kadiija wo, manti nga no meyo ga ciray, ba a mana hay kulu daŋ? A ne, taalam no me, kala tooyaŋ. Manti borey go ga haŋ kaŋ ga me ciray day no. Kadiija wo meyo ga ciray nga boŋ se. Taalamey boori nga boŋ se kaŋ ɲa na hay nd'a. A ne, oho me, duwa me ni mo. A ne, manti ɲa zeena no kaŋ hinjey kaŋ? A ne, wallahi mo, a cine si nduɲɲa boŋ. Maryama Isa ɲa, nga no ga ti boro jinay kulu kaŋ bisa, waybora kaŋ bis'ey. Araŋ boro kokorey kulu mo kun za hunkuna kala nduɲɲa ma tun, Kadiija no bis'ey. A ne, Irkoy beeri. A ne, to, manti Irkoy ne Jibril ma ka ga ne ni se, nga na Kadiija no aljanna ra fu, étage fo kaŋ jaama no i na cina nd'a. Ifo no kaŋ ni ga ye ga aljanna ŋwaari a se? A ne, wallahi, ba sohõ nga ga ŋwaari, a ma ye ga du afo koyne. A ne, Irkoy beeri. A ne, hey, Aisa, Kadiija wo, hana kaŋ hana ba ay, boro kulu si ba ay. Kadiija n'ay cimandi han kaŋ i alborey bumbo g'ay taarandi sanku wayborey. Kadiija n'ay no nga arzaka, hano kaŋ i g'ay ganji arzaka. Kadiija n'ay no nga boŋ, hano kaŋ hane a gonda darza. Kadiija naŋ ay ma nga may, nga nda nga gaabo. Kadiija, Irkoy n'ay no a ga ize, han kaŋ borey n'ay ganjey ngey izey ma kay kwaara. Kadiija no n'ay cimandi g'ay suusu hana kaŋ lakkal tunay g'ay ga. Mate no ay ga te ga dirɲa Kadiija, Aisa? Aisatu ne Irkoy diya se, ni cim, ni cim. Jiiri 40 no go Kadiija se, Irkoy diya gonda jiiri 25. I na care gana aloomar kuuku. Amma kaŋ Irkoy diya wo, imaanitara, nga n'a sambu, kulu a du a. Kulu a du a. Ma haggoy, ma si koy wo-din dimo dondon, ga ne Irkoy diya sambu jiiri 40 ize, ni wo gonda 25, ma koy ɲa zeena fo waani fo sambu. Ha, ni ya kala ni kaaya. Irkoy diya Muhammadu Rasulullah. A ne boro kaŋ na wayboro hiiji nooro se, ni si du a. Da ni na hiiji a bonkoonitaray fo se, ni si du a. Da ni na hiiji a ga boori se, boro ga koma. Amma da ni na hiiji a wane imaanitara se, a wane addiina se, kala buuyaŋ. Wo-din no, da ni mana du fondo wo-din, da ni koy ga di wayboro fo kaŋ gonda nga windi nda nga villa nda nga mooto yaŋ ga koy, han fo kulu i ga di ni se ni foolayzo taray. Amma hayo wo kulu kaŋ Aisa, bono wo kulu kaŋ Aisa go ga di, Kadiija kaŋ bu kamba ra, wayborey mo mana di ba wo-din deemi Aisatu kamba ra. Danga wayborey wo mana bay hala ba Kadiija wo di, Aisatu di taabi Kadiija wane canse ra. Zama han fo, haya ba, haya ba, haya ba. Irkoy diya ne wayborey se, he, ay di kaŋ araŋ miilay ga ba Aisatu ga bisa araŋ no. Ay na araŋ hã da Irkoy. Ay ye ga araŋ hã da Irkoy. Araŋ fo-fo no iri nd'a go zaari folloŋ ra ga daabu wahay zumbey ga? I ne, hã'a. A ne, to, ay ze da Irkoy. Ay nda Aisatu, iri go zaari folloŋ ra ga daabu wahay zumbey ga. A ne koyne Aisatu, nga go ga jirbi no, i kande nga se a wane foto a ga cabe, ga ne kaŋ Kadiija bu, ni go ga zunkum. Iri na ni no wande neeya, ni ga ba r'a. A ne nga wo nga miila aljanna waybora no ni go. Kala han fo sorro ihinzanta ga no Jibril ne, he, nduɲɲa ra day no a go, ni wane.